Railangbe ge anui wang ni Rapeu zu di ze tuâ de lei, pa ka'nggiabe kehungbe dibe ziegene nemai ge du peting pehibe pei ge dai bei zeu. Zai, aipau channel ge, zai aipau video pie ra hangge, wang ai ze bamme leine zu lei zeu tuâ kesang de lei. Tingtie gene aipau channel ge video upload tew ai ze bamme luage pie hang ze bamme bau, zai ne chau gume ne nemai ne railangbe tew ze pie ra hangge wang ze bam mei. Nangnui haimena zu Hera ziegene suiyi ze hedau gai de lei. Nemai ne sai neibe rasam â ne Johnny Chang hepeu rasam ge I sai nei lei. Azangpeu pa Chineseme lei, kane America ge pe ki lung lu ze henabe luagene chigene bam lu ze chingchube kau de lei. Johnny Chang hepeu rasam neka I sa rabe suage, herasam Romme peruak 3 gu pedum 21 gene chu ze 26 kesangbe I kia gai gu lei. Tiebi lei leuse du pegi bambe ziegene anui haimena hangge I kia pa kai gu lei. Pe peireige raw gaibe ne, Hera ne anui je ka'nzeibe ge kaibe. 21. Hingde benai kemeume ne chipau hangge sakki tew bam sede, chuna â Hera gu kapelingbe ze hingde ze deitau mak ze teilia gai bei de lei. 22. Hera gu kapelingbe ze Isua Khrista je keneibe ziegene keneime leine hangge chang lei, chige mi de gechambe ga daseu. 23. Haimena ne hemui gai ’ndibe ziegene Hera ngeudibe je tew'nchei ’ndi de lei. 24. Kela ’nta peibe gum ze pa ka'nggiabe gene penui je tew'nzei gai bei de lei, Khrista Isua ripat kaibe ziegeneu. 25. Pechu â Hera ne pe ra tâbe je tei'mbia ’nde ra hangge, zai pe lung wangchang ra hangge desieyibe tew ra herâtew gum tew gai de lei. Chize pe zai ge keneime zene ’nchâ ra de lei. Aize â Hera katelingbe teilia rabe hangge pa gesutchibe ziegene tingtie gu hemui ramme ze pa ne tat ’ntua lu de lei. 26. Aize chuna hige pa â kateling lei be teiliabe ra, zai Isua je neibe kau ze â tew'nzei gai ra hangge zeu. Aize herasam ka'nchibe de lei. Johnny Chang ze neka neka ge pa tingkum 36 lei. Pe peu ze hezau sakchi leu lei. Hezau sakchi lu ze pe nâu pe name zu lei zeu nai'nsangne lagap lagap lei lei. Johnny Chang ze pa tingkum 5 gene chu ze pa chîng hangbe ge pechu pe peu ne nai'nsangne lak ze lak ze bam lu. Chirunne mak ze nai'nsangne lakbe runne mak, nai kat gene lei zeu lo dai zeu mei lei pechu heu ze lak lak lei lei. Chigume ringting ge pa lung bambe luage lingam lak kesang ze pa heu ze lungwang bam leu lei. Lokia kane pechu lak ’nran kesang di dege pe runne pa ringting lei zeu, degumme pa kumeibe pe dage hingbe kechangbe ning tenang aibe kechangbe lei pa lungtau leu lei. Pe peu ne pechu laksau mak zing ze hebe ziegene pe dage pe lungpumbe lei phuiting bam, zai pe kangme ramme zu lei zeu, nguabi lei zeu pa hegei ai neibe, pe ning gabe ne phuiting ze pe kangme nai lei zeu pa hegei ze gum ze, pe lungsia kesang ze, zai pe dage kaheguibe lei zeu mâ zu ga ze pe sie chaibe ne ze, pe ringting pa henabe luage gume heu chîng hang leu lei. Chigume ringting gene sau mak ze pa heu lung hang ze bambe luage, pe kilung kang ze broken family, heu ze tewpang hai dibe, terak tak dibe gu kelak ge chang ze bam lei. Pau ting ge pe ki Hera zu chî mak lei. Chigume ringting ge lung ze bambe luage, pe ki ning ge gang memberme ramme zu ngau ngau leu lei. Zangme ramme ne drug dealer heu za penui ne reheu lei zeu zua lu, zai ne hega sut tew ze penui ringting ze heu lung ze bambe. Zangme ramme ze penui pedung pebau tew lu ze rehangme ramme tewsiame kau ramme penui tat pero ze bamme. Johnny Chang ne pa henabe luage zangme zu pie gaibe luage, zangme bau ze rangkâng lei pelane bam, gari ramme lei bam, Zaine penui paî ni lei penui ne teinei neibe pelane bam. Zai chipau peireige azangme zu ngau ai lu, azangme tai ge pa bam ai neibe pe lung ge ning patbe dilangbe gu point â ne, azangme bau ze, penui bau kat tew ze, kekat chu nguami lu, kilung kangkat gum ze heu ze family oriented tewbe, kekat chu, kekat lam lia, liabiang ze heu ze, kekat hangziegene sap lu ze, tekau kau tew bi zai zu, penui bau zu â ne deitau ra hangge peu mak zingbe, penui bau zu liakenbe chigum ramme pa pelane ngau aibe luage, pe kilung kang gane, teri tera rang ze, pang hai ze lung ze bambe ning aibe luagane, pe peu ne lei penui zu hung ai nggia rabe kelei ge, lak ze, nai nsang ne lei zeu, nai kat gene lei zeu, lo dai zeu mei lak ze bambe, ringting ge pa lung ze bam degane, azangme ramme zu pie aibe luage, mpuiki ge penui deu zi, tew ze kezit ze lung bamme kau ramme ringting ne, chine i nteu ra nnum de lei, chine i nteu de lei ze pe lung ge ning ai lu. Tingkum 12 chang gai dege pa, azangme gu gang ge teri leu lei. Chipau gang zi zene, Wa Ching Gang heu lei. Chipau ge pa teri gaibe luage, mâ tâ kesia siabe ramme tewchu di da, pe gu tâtew ze sia kesangbe, miramme ne tuipat ti, chîpat ti degane, pechu, hena poine ramme zu, a gume mâ tâ kesia siabe, rangbe pung makbe kau ramme zu, correction zai rehabilitation centre ze, chigume bam ge, pei penui ringting tâ kesiabe tewbe ram zu pei, penui zu latdei ai lu, kethei ai lu ze, penui zu keyibe mpui ge zuai dai di ra hang, heu ze, pechu bam kat ge, teiwang ai leu lei, chige napoine ramme sialang kau ramme, tâtewbe kau ramme zu teiwang aibe bam leu lei. Chipau bam ge pechu teiwang lu tingkum medai bam ra hangge, teleu ai leu lei, chige bam wangbe luage, lo hedai si, gume pa, kahegeibe ge pa lei ze, teri gai leu lei. Chige bam aibe ge, keyibe tew ra hangge pelung heliwang rabe kelei ge, kesiabe tew ra hang, sap nchi ntew ra hangge pelung ge tewpat ti lei lei. Pechu mpatpat kai dai lube chang ge, mâ te mak ze, pa tingkum 17 ting ge, pa ne petâu makbe, kesiabe tâ penui gu gang nai ngau lu ze, tâtewbe ziegene, tingkum 10 kebangki ge, petâ siabe ziegene, bam wang ra hangge pechu kai gai leu lei. Kebangki ge kai gai lu ze, pa bam hang aibe luage, ziemmena luilung ramme ngau ai lu, mâ zu kaheguibe ga di lei eu lei. A gume gu ringting ge neka i gut chang ai da. Apau ringting ge i gut chang ai lei zai nane, mâdau zu, aigene pat dai ra hang â ne i nnum ta de lei be perunne, pe dage heu ze, ning ai di lei eu lei. Pelam â ne, chipau kebangki ge bam lu ze, penui lung heli lu ze, a gume kesiabe ringting, kesiabe tâ ne i mâdau tew dai lak de lei ze penui lung keli mi kesang ze, keli lu, penui zu mpatpat kai rabe suage chipau kau ramme ne, rang rang lei eu lei. Namai â ne, i pau kebangki ne pat dai lei zai na, mâdau zu pau kebangki wang dai zat mak ku lei hebe, penui heu rang ai lu ze tat ti ti lei eu lei. Leusedu, chipau kau ramme ze, mâ te mak ze, keu seruk chang bam mai dege, azangme ze kebangki ge wang dai dai lei eu lei. Chigume ramme pa pelane ngau wang dibe luage, negum ze keyibe ringting ge lung ra hangge sap kai lu ze, kebangki ge teleu ze pie bam bau ne lei zeu, penui mik ngau phui ze mphat kai dibe kau de lei. Heleusedu kebangki ge keu seruk gume chang ge wang dai wang daibe ngau ai degane, zangme heu di zai nane, i lei zeu zangme gume siak ku lei, mâdau zu a ringting ze, aigene pat dai ra hang â ne hung kesang de lei, ning ai lei eu lei. Zai pa ne rang lei, kebangki ge gu dai rabe hang â ne seu kesang lei gu kai lube kau ramme hangge. Leusedu, chigene pat ti lu ze, gu dai ta ra hebe ze chize hung kakesang lei be rang lei. Chigume gu lungning, mâ du kaheguibe ke lei ze ga dibe gu ringting gene, tingkum teset pi kebangki ge pa bam wang lei lei. Chipau tingkum teset pi bam mai lube chang ge, tingkum 10 chang makbe luage, pa ne kibe tew gu lei ze, sap kaibe ziegene, helame pat ra hangge, pechu mpatpat kai bi lei eu lei. Helame pat kai dai ra hangge, pechu dau gai bibe ziegene pa pat lu ze bambe luage, pa lei pe ringting, namai â ne, a ringting chichiakbe, keyibe ringting kanzeibe tâtew ze i lei ze lung gu lei, hega suttewbe, meramme zu kesia sia tâtewbe ramme, a gume gu gang gu ringting â pa lung ta de lei ze pa lei ze, sap kai lu ze, mata kecham kecham ge pa apply tew lei eu lei. Pau application ze pa pelane pei da, Leusedu mâ tâtew ra hangge mi hangkat lei ze pechu kûwang dai mak lei eu lei. Chipau kau tâtew bie lau zai nane, tat tibe ge, ziemmena mâ tâ kesiabe tew lu ze, hingde gene pethâu mak de lei, azang âne pethâu makbe kesiabe tâtew di kau de lei ze chak kai lu ze, kebangki ge bam mak na tewdau lak ke lei be gu tingkum aike bam ra hangge rang gai dibe kau, sapat kai dibe kau, chigum kau ziemmena chang ze bambe ziegene, pa ne mâ tâ yibe tew gu lei ze tewzun tew dai ra hangge apply tew bambe leusedu, miramme pechu nnum chi mak, pa i gu lei bambe leusedu, degum kau ziemmena pat dai gu mei be ziemmena lei ze pechu nnum ka'nsiabe ziegene, mi hangkat lei ze pechu mâ tâ hangge penui gu company ge lu gai mak de lei. Heube ziegene pa pelane apply tew ngkie kesang aibe mi hangkat lei ze pechu kûwang dai mak dagane, perunne chigene pening galap tai di ze, mâ kibe tew gu lei bi lei ze, ziemmena ne lei ze mi zu teilung nei mak ta, mi zu nnum mak ta dagane, ne kau tâtew ra lau. Heu ze pe dage pelung pumbe, pening gabe pelane wang dai di lei heu lei. Kibe tew neibe lung ze pe dage ga kam. Heuna a gume gu luilung, a hangge mâ tâ yibe pei mak gu lei zai nane, mâ tâ kesiabe i tew gu lei. Tingtie tatbe gu luilung ge i lung dai gu lei ze, perunne heu, ning gai lu ze pa drug ramme zuachu dai lei lei. Zai, huipau, pa tingtie tat tibe ge nguabe kau ramme zu pa nguachu dai lei lei. Heube luage pa drug zua gai dege rangkâng pelane keu kat ge, heu ze dollar chang chang pa hi lei lei. Leusedu, aike ze pa rangkâng ngau ze bam leusedu, pe dage pa mâ zu pe sui i mak, pelung wangchangbe kat lei ga, mâ wangchang lakbe pe dage bam bambe pa chî lei lei. Perunne chipau luage ning lei lei. Kau tâtew bie za, i rangkâng a dage pelane bam tau nane, a lung wangchang ze, a lung temi chai bam diu lei be a ning da leu zu, namai apau drug ramme zua lu ze i rangkâng pelane pechang chang, in terms of dollar, dollar gene pechang chang keu kat gene hibe bane saragabe kau de lei. Heu ze aike ngau bambe leusedu, kau tâtew bi i a sui i mak lau be, perunne heu ze, pa lei ze question tew ze, perunne pechu neu ze, ning chi lak ze, heu bam lei lei. Zai perunne ning ai lu dege, aize kebangki gene pechu, mâ kibe tew ra hang ziegene pechu, lepat kai dai kau da. Lepat kai ze bambe ge, pe gu tâ siabe tewbe ze zangme chî wang dai lei zai nane, dau ra mak tabe perunne chi lei ning ai lu, pelung ge chi lei ze, aiza petâu mak tabe ziegene pelung hereubibe lei bam. Zaine, nai kamai, penui gang lei chi kat runne mak ze, kechâm châm bambe la leu gu da. Zai kechâm châmbe gang, penui gu gang ne drug ramme zuabe gum ze, huipau kau gang mâ kedame lei drug zua la leu gu lei. Heube ziegene, chipau mâ kedabe gu drug dealer azangme zu, drug zuame bau zu, penui, azangme gu mâ hega ra tewbe gene, chigene, hegeipat ze, pe kangpeu hangkat chu kapchat ti lei heu lei. Chipau heube luage, pelung ge, gum zabe pa heu ze bam ze, mâ ti mak ze, kahegeibe kat pat dai ze, pe kangme hangkatpeu lei zeu, pa ringting ze ga dai di lei heu lei. Pe hî keduine kakgene hangna ringting ze, lokat gene ga kam dibe pa ngau gaibe luage, aipau ze degum laube pe dage, kechaibe heube pau lam ge mâ ning chu di de lei heu lei. Heu ze bambe ge, nai kamai, pe pui ne pechu, raki tat ra hangge, gari ne pechu pung tat kai lau ze rang bi lei lei. Chipau suagane pa ne pe pui Christian tew di lei heube chî mak lei lei. Chipau mai ne pechu raki tat ra hangge gari ne pechu pung tat kai lau heube rang ai mai ne pe pui Christian tew lei heube pa ne chine chî pat lei lei. Pe pui ne pechu rang ai bi ge pa pui rakime Sunday mai, pui zu raki pung tat. Pung ze wangchang gaibe luage, chige pastor tewpeu zangpeu Koreame lei lei. Zangpeu ne, O Johnny, nang wang mei, i kesang de lei nang wang bei zeu. Nang pui ne nang lam ramme kesa sa ne rang ai de lei. Leusedu nang lei ze aige gu lu ze mâ tew nsamai ria rei mei, heu ze black bean noodles heube chipau tew ra hangge pastor peu ne kû gai bi ge gari helame park tew gai lu ze pastor peu sai sui gu lu chipau tew ra hang ziegene pa gu lei lei. Pastor peu â ne chipau pa tew nei mei tew lang meibe chi chî mak lei leu zu, pa tew nei langbe gu noodle ze pastor peu, teleu mi zun, lang mi zun nai lu ze pa hang peibe luage pa tew i kesang ai ta lei be pa rang lei. Ze chipau tew gai lube chang ge gospel gu message ze pastor peu ne pechu ranglia gai lei heu lei. Heu lu ze chirunne mak ze Hera zu nang lei heu ze rangbe lei heu lei pechu zeu. Pastor peu ne pelungsui ge bambe leine ze raliabe kam maibe gum ze pechui ning siak siakbe pa hangge nang singbe gu, pelung ge pa pero huang ze bambe lung zaine, kechârangkâng mâ pelane pa hi ai bi leu se du, pesui gu meibe ning ai bambe ze, mâ zu pesuibe ngau chang lak bambe, pelung ge bam sia ze bambe, pau ramme leine gu ze pastor peu ne rangpat kam maibe luage, pa hangge pethâu kesang lu tau sang dibe luage chipau mai ze, pa Hera zu chî mak dau lak de lei be, pa chî gai lu ze, pe dage hegei katenaibe pelung ge pa wangbe lei chî lei lei, pastor peu gu sam seu gaibe luage, hebe chigene pa Hera zu pe rapeu de lei be pa chipau mai gene lu tau ai lu ze, pa ringting ge, kelibe pa chipau mai gene lungchu di de lei. Chipau chang ge pe kangpeu ne pechu rang ze, nang keli kesang de lei, tingtie ge nang luilung de gume lung bam mei be gene, nemai ane chamchei de lei, nang chu piebe luage nang dage hegei katenaibe bambe ngaupat lei. Pa Jisu Khrista zu pe rapeu lei ze pelung kesang sing ne lu tau gai lube chang dege, pa ringting ge, zai pelung ge, pelane, keli hibe, chamcheibe wang di lei heu lei. Pa Hera zu chî gai lube chang gane, Hera sam lei zeu, kia mi ze kia lu ze, Hera chai sui mi ze sui wangbe luage, pelane Hera ta kekie ze pa teiwang de lei. YouTube ge anui ne tat tezaine, pe gu channel lei zeu, ngau lu bui lei, chige pa ne podcaster hangkat chang ze, Hera sam gene, anui zu, de gume tak tew ze anui Christianme ringting lung ra mei be, pe rasam nai teri ze, Hera ne pe ringting hangge dekau tâtew ai bi mei be chipau ramme lei zeu, sa ze pa ne anui hangge, Hera gu gut yibe, zaine, Hera ne ziemmena ringting hangge, degum ze, ziemmena zu tew keli ngam bui mei, ziemmena zu degum ze ripat ngam bui mei be, pa ne pelane, Hera sam keyibe ramme ’nzi ze lamui lei. Chigene kechîngme lei zeu, hename lei zeu, kekieme, kegiebe ngau lube lamui de lei, pe gu testimony nai teri ze, pa Hera sam chî si dai lube ramme gene pa ne ka'nzei kapelingbe ramme ziemmena zu ketei ze ranglia gaibe luageu. Ziemmena kieme zu pa ne, penui ringting, muiting ze sia kesangbe ge lung bamme kau ramme zu lei ze, nang a gume gu luilung gene bam bam gu lei be nang ning sa lau, nang keli bui lei, Hera ne nang chu ripat kai lu bui lei be, pa ringting gene pa ne tei ’nda lu ze, ziemmena kieme hangge kaheguibe, suiyibe pelane pa ringting gene zu pungwangbe lamui de lei. Zai mâ kedadabe ramme video ramme ge lei zeu anui ne pie dezaine, ziemmena kezit ze, zai tewsak ze bamme kau mei, dekau dekau gu penui ringting ge, penui hangge hung ze, keyibe tewnei bam leu se du, kesiabe, ringting kesiabe gu telung tak gene penui keli lak ze bamme kau ramme lei zeu, hangkat ke lei ze pechu question neu ze, nui de gume tak tew ra lau ze, keneube luage, penui zu Hera sam gene kak dai ze, pelane ketei ai ze bambe, anui video pe gu ngau lu bui lei. Pau peireigene, i kantewtewbe, pa ne tewtat ze bam ba ne, prison ministry. Pa ne, pa ’mpaupeu singbe ne, kebangki ge, tingkum, teset pi bam wang ai lu dagane, chipau pe gu experience gene, pa lei ze, ’nchui mak ze, tâ kesia siabe tew lu ze, petâu mak petewbe ziegene pechu kebangki ge kai kau dagane, namai pa ne kebangki ge wang dai lu ze, pe rasam sa gai lu, zai pa luilung keli dibe, Hera gu gei katenaibe ngau dibe, ’nrak hak ze, ’ntha za ze, chamcheibe gu ringting gene, tingtie gang member chang ze bambe, ziena sia kesang pelung pum neibe ne puiting ze bambe, hegei gai neibe ne puiting bambe peu, chipau peu ne, Hera sam pau tat ze bambe ngau ai degane, hega sut tew ze, mâ petâu mak makbe tew lu ze, kebangki ge kai ze bamme kau ramme lei zeu, pechu ngau gaibe luage, a gume zang ne keli ngam lu lei zai nane, anui lei zeu, tew ngam bui wai lau, ze penui hangge pelane haimena hangge kaheguibe, pungwangbe pelane lamui de lei. Hera sam pa ne pau gai lube chang ge, mâ nneu ra hang pehî peibibe luage, hangkatpeu ne question kat neibe i rang ai gu lei. Sam ne, a ki ge Kinama ne i kam, mâ tâkibe tew kam, penui luilung lei zeu, penui li hezai lei zeu i ze, mâ leine ge lungzun ze bam. Leusedu, a ki ruage i ne, kemei meli dung ge, kemei meli tikbe gum ze hangkat chang ze, i ne ki ge bam. Heubambe ziegene, i ne kibe tew ra hangge tew ze bam, sa ze bam bi leusedu, achu penui serious tew ai mak, a sam zu lu ai mak, achu kibe tew ra hang lei ze, tew ngam lu ra mak te guai lau be, pechu mâ hang chang makbe, pechu nnum makbe, nnum kansiabe, chigume bam dezaine, degume thak tew ra lau, ze zangpeu ne neu lei. Heube luage, Johnny Chang ne kak dai ze, Azangma ne eu lei, nang tingtie ge nchui mak ze, nang luilung i mak ze lung bambe ziegene, nang ne rang rangme ramme nnum seu kela ai ra hang lei zeu, penui hangge lei hung a hung bi gu lei, seu kela ba mak ke lei. Leusedu penui ne, nang chu nnum makbe ziegene, nang chu nnum kansiabe ziegene, nang sie chai sa lau. Nang kibe tew gu leibe sap kai di lei zai nane, neu mak ze, penui ne dekau dekau sappat sa gu, dekau luilung nang chu tewpat tew gu bam leusedu, nang lungsia mak ze, nang tew rabe, kibe tew ra hang sap kai dibe ge ze, tewmi ze tew bam lau, sau mak ze tew bam dezaine, penui lei zeu, ngaupat ti gu lei. Zai nang gu kibe ze, pehî keduine kak runne mak ze, penui ne dekau kau tew bam leusedu, nang ane keli mak ze kibe tewbe lui ze sap kai dibe ze tew ze, tew ze sau mak zing ze peting tie ze nang tew wang ai di zai nane, penui lei zeu chipat ku lei. O azangpa, kibe tew ra hang sap kai lu sa bambe ze, aize, pedeu ziene sabe kau mak ta, azang pelung kesang sing ne keli a keli di kau dabe, penui lei zeu, nang ta gene ngaupat dezaine, nang sam zu lei nnum di gu, zai chigene, nang ringting ze, ibe mpui ge nang lung lu, miramme ne lei zeu, nang chu nnum tat ti gu lei, be. Leusedu keraibe luagane, nnum mak mei, nang chu ning mi mak mei, ning kansia mei zaine, chige nang lungsia ai mak ra lei, be, azang ne, ketei zun nai lei. Namai Johnny Chang gu ringting gene, anui hangge lutau gai ra hangge petau di ba ne, nui ringting ge, pa gum ze, kebangki ge anui ne gu kai makbe kau pelane anui bam gu lei. Leusedu, anui ringting, hemei pum hangkat tew ze ziemmena tew ze anui lung ze bambe ge, hemui kat makchai kat gu ane, anui lei zeu kebang chang ze lungtau aibe kau ziemmena nia lei. Daze, pa ringting ge Hera ne dekau tâtew ai di mei be ze, chau gume ne, azang ringting gu seu ai lu ze, eu lei ane azang gum chang ba ne mâ tâ kesiabe mâ tew chang mak lei leusedu, kechambe mbiapi gene, a ringting i lungwangbe ge, Hera lu nei mak ra hangge, a ringting ge pelane i lungwang ai di de lei leusedu. Aigumme kau zu, Hera sam hing mak zing ze ku ze, sa ze ziemmena zu ketei ze bambe peu, chang dai ra hangge tew ngam lu lei zai nane, a ringting ge, dekau kechangbe i ne sia ai dibe, dekau tew bambe leu zai zu, Hera ne a gu kesiabe zu pie mak ze, Hera pa ka'nggiabe ziegene a gu kapelingbe ze pa ne anui hangge pei gai bi de lei. Anui ne Jisu Khrista zi ge nnum gai di lei zai nane, pechu nnum gaime leine zu pa ne tew ’nzei gai gu lei be ze, Hera sam ge rawai ze lamui de lei. Mâ pelane sakeu gai dibe ge, samau sasuaibe bam zai na, Hera zai nangnui haimena ne lun gai lau ze kiam gai de lei. Kane, samkie kat kena leusedu, nangnui hangge lutau gaibe bam lei zai nane, chipau sam ze teilung lu, Hera gu ziemmena keyibe kau hangkat changkam ra hangge anui haimena lai kai ze, tewsi ze bam kei lei be kiam gai si de lei. Haimena zu tuâ kesang de lei, aipau channel zu support tew ai ze bambe ziegeneu. Nangnui gu support gene aipau channel i ze tatkeu ze bam de lei. Wang dai rabe ge du support tew ai si ze bam lau. I lei ze, marasam, zai malam kecham chamme pungwang si ze bam ra hang tew gu lei. Sa dai ze, haimena zu tuâ kesang de lei, nangnui ne support tew gai bi zeu. Namai hang ane aigene kam gai di gu de lei. Wang dai rabe gu video gene, anui haimena dau dai kei lei.